Con un poco de brisa antes de las 12 horas, sol, frío o viento, nada detiene a las personas a que salgan a las calles este sábado a aprovechar los descuentos del Buen Fin 2022. Porque después de 2 años de evitarse por todos los medios los eventos masivos, este sábado la gente se desbordó. Las tiendas departamentales, de ropa, calzado o electrónica se encontraron llenas de niños y grandes, nadie falta. Los descuentos pueden ir desde el 5% hasta el 70%, entre menos conocida sea la marca, hay más posibilidades de encontrar mejores precios. Incluso marcas como Panam ofrece sus productos hasta en 275 pesos el par de tenis de modelos recientes. Para acompañar la celebración de haberse ahorrado varios pesos, el Ayuntamiento de Morelia en conjunto con cocineras tradicionales han instalado un toldo en la Plaza Valladolid, donde se ofrece toda clase de antojitos mexicanos, platillos de todas las regiones y bebidas refrescantes. En la zona centro, las tiendas con más afluencia son Cuidado con el Perro, Woolworth y las que ofrecen calzado como Deportenis, Flexi y B Hermanos, que además de vender calzado también tienen televisores, electrónica, bolsas, ropa, perfumes y hasta relojes. Pero no todo es compras y compras, también existen ofertas en los ayuntamientos y gobierno del estado, como Tarímbaro, donde ofrecen descuentos de hasta el 100% en multas y recargos con tal de que se regularicen en el pago de sus servicios como agua, refrendo vehicular y las placas. Con imágenes de José Ángel Gutiérrez e información de Cecilia Sierra, Cuadratín al aire.